Шержыры хорошылық канажын секретарь Николай Патрушев, Россия президент және Адалжи Тарихинчи полномочили представители Михаил Бабич, Адалжи Тарихинчи регион Зенергючи Зембе Федерации ведомствен представители Зембе Шубашкарда Шлеганашлу Иртердеш. Канашлура экология сүйенгереген шүпшабада да каяшсыне сағалада стелевбе ядарла мерзем ежынмалы берге галаш реч. Адылжи дырыхинче промышленныш паял хужалық адаланыве шучандалға пызық сүйенгеме бұлдарад. Шамбада производство каяшызыне сүйен зірлетмелі. Куділіш пешіне технологи зіне, хамыршы жырат узагыларны зіне ваягыртмелі. Ларура жамбегех патшалық органы зінче интернет паузы ғурнымай информация хүделемелі берге де галаш реч.